Parlamentu Nasionál aprova proposta lei Kódigu Propriedade Industriál iha jeneralidade. Segunda-feira, loron 15 fulan Juñu tinan ne'e, Parlamentu Nasionál hala'o diskusaun no votasaun ba proposta lei númeru 18/6-2A, Kódigu Propriedade Industriál, ho votu a favór 44, kontra 0 no abstensaun 16. Hafoin aprovasaun, meza entrega hikas proposta lei refere ba Komisaun D, ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, hodi kontinua realiza diskusaun iha faze espesialidade. Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira, nu'udar mós proponente ba lei refere, esplika, objetivu husi lei ne'e atu promove enkuadramentu legál kona-ba propriedade industriál. Proposta lei ne'e halo parte iha konjuntu medida ne'ebé prevee ona iha pontu 4.6 husi programa nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé ho objetivu atu promove enkuadramentu legál kona-ba propriedade industriál. Nune'e mós, Konstituisaun estabelese iha ninia artigu 60 katak Estadu proteje propriedade intelektuál ne'ebé iha ninia sentidu luan liu, inklui propriedade industriál. Liután, Timor-Leste ratifika ona no adere ba konvensaun internasionál ne'ebé estabelese Organizasaun Mundiál ba Protesaun Propriedade Intelektuál iha tinan 2017. Iha parte seluk, nu'udar membru OMK, Timor-Leste komprometidu atu adere no implementa Acordo sobre os Aspectos dos Direitos de Propriedade Intelectual Relacionados ao Comércio, ne'ebé estabelese padraun mínimu ba protesaun direitu propriedade intelektuál. Iha tempu hanesan, adezaun ba ASEAN ezije mós kumprimentu ho padraun sira ba propriedade intelektuál, hodi aliña ho prátika komérsiu rejionál no internasionál. Portantu, kriasaun Kódigu Propriedade Industriál ne'e hanesan rekizitu ida Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, no mós integrasaun ba ASEAN. Enkuantu propriedade industriál iha artigu 282, ne'ebé inspira husi direitu komparadu no kompromisu internasionál ne'ebé Timor-Leste asume ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.